Вӑйлисемпе ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлисене чи сумлӑ наградӑсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Сокол» пӑр керменӗнче ҫамрӑк хоккеистсем хушшинче Пӗтӗм Раҫҫейри спорт ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Ҫамрӑксене республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Тарасов ячӗллӗ ҫамрӑк хоккеистсен «Ылтӑн шайба» клубӗн Пӗтӗм Раҫҫейри спорт ӑмӑртӑвӗсем ҫулсерен иртеҫҫӗ. Ӑна ҫамрӑк ӑрӑва сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тата хастар та маттур ҫамрӑксенчен ҫӗршывӑн хоккей командине пухас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Тупӑшӑвӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта иртрӗ. Унта федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 12 команди хутшӑнчӗ. 14-15 ҫулхи ачасем хӑйсене хастар тытрӗҫ. Кашниех ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлчӗ. Сӑмах май, ӑмӑртӑва Раҫҫейӗн спорт министерстви, ҫӗршывӑн хоккей федерацийӗ, Тарасов ячӗллӗ ҫамрӑк хоккеистсен «Ылтӑн шайба» клубӗ йӗркелеҫҫӗ. Ӑмӑрту тӑватӑ тапхӑртан тӑрать. Чи малтан тупӑшӑва район-хуласенче йӗркелеҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑр республика шайӗнче, виҫҫӗмӗш федераци округӗсенче иртет. Ӑмӑртӑва ака, ҫу уйӑхӗсенче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Тупӑшӑвӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗнче ҫӗнтерӳҫӗ ятне Чулхула облаҫӗн команди тивӗҫрӗ. Иккӗмӗш вырӑна тутарстансем тухрӗҫ. Пушкӑртсен салямӗ бронза илчӗ. Чӑваш ачисен тус команди шел те ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗреймерӗ. Ҫамрӑксене саламланӑ май Михаил Игнатьев хоккей вӑййи ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма пысӑк туйӑм ҫуратнине палӑртрӗ. Шкул ачисем коньки тӑхӑнса хоккей выляни питӗ вӑйлӑ пулӑм. Ҫавна шута хурса малалла эпир хоккея малалла аталантарса пыратпӑр. Эпир паянхи куна ҫак хоккейный двореца, хоккей дворецне ҫӗнетрӗмӗр. Паянхи куна благоустройство ӗҫӗсене туса пӗтеретпӗр кӑҫалхи ҫул. Унсӑр пуҫне Шупашкарта хоккей малалла вылямашкӑн Шупашкар ҫыннисене туса паратпӑр. Чи вӑйлисем кубоксемпе дипломсене тата медальсене тивӗҫрӗҫ. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем пурне те тав турӗҫ, малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗҫ. Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков, Республика.